מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת מגילה דף י"ט עמוד ב'. לאמיר נעמען די לעצטע פינף שורות דף י"ט עמוד א'. ואמר רב חלבו אמר רב חמא בר גוריא אמר רב, נאך א מימרא פון אים. מגילה נקראת ספר. זאלסטו וויסן די מגילה ווערט אנגערופן אין א פסוק ספר, ווי די פסוק זאגט אונז ומאמר אסתר קיים דברי הפורים האלה ונכתב בספר. ונקראת איגרת, ווערט אויך אנגערופן אן איגרת. ותכתוב אסתר המלכה בת אביחיל ומרדכי היהודי את כל תוקף לקיים את האיגרת הפורים הזאת השנית. דאס הייסט איינמאל ווערט עס אנגערופן א ספר, איינמאל ווערט עס אנגערופן אן איגרת. וואס פשט אין דעם? און אויף דעם זאגט ער אזוי, נקראת ספר, עס ווערט אנגערופן אין א ספר, שאם תפרה בחוטי פשתן פסולה. זאלסטו וויסן אז דו גייסט עס צאמנייען מיט חוטי פשתן, פאדעמעס פון פשתן, זאלסטו וויסן דאס איז א פסול'ע מגילה. לאמיר אביסל בעסער מסביר זיין. ביי תפילין איז דא הלכה למשה מסיני וואס זאגט אונז, ווען איך ניי תפילין, מוז דאס זיין מיט גידין. גידין פון א כשר'ע בהמה, די זענען פון א כשר'ע בהמה, נאר דאס קען איך נוצן פאר תפילין. און אויף דעם איז יעצט דא א מחלוקת, לערן איך פון תפילין צו ספר תורה צו נישט. און די גמרא גייט עס לפי די מאן דאמר וואס האט געהאלטן יא, מען לערנט פון תפילין אריבער צו ספר תורה. און אויף דעם יעצט זאג איך דיר זאלסטו וויסן אזוי, די פסוק רופט אן אונזערע מגילה א ספר, צו זאגן זאלסטו וויסן אונזערע מגילה ווערט אנגערופן ספר ווייל דאס איז ענליך צו די ספר, די ספר תורה. אזוי ווי די ספר תורה זאלסטו וויסן ווען איך ניי עס צוזאמען, ווען איך האב דא שטיקלעך קלף און איך מוז זיי נייען צוזאמען, מאך איך דאס נאר מיט גידין. איז אזוי אויך אונזערע מגילה, ווען איך ניי זי צוזאמען, מוז דאס זיין מיט גידין און נישט מיט אנדערע זאכן. so טאמער דו נעמסט א פאדעם וואס איז געמאכט געווארן פון פשתן, זאלסטו וויסן קענסט נישט יוצא זיין דערמיט. יעצט ונקראת איגרת, ס'ווערט אויך אנגערופן אן איגרת, שאם הטיל בה שלושה חוטי גידין כשרה. זאלסטו וויסן, ס'האט נישט די זעלבע amount פון stitches וואס דו מאכסט פאר ספר תורה. ביי ספר תורה דארף איך האבן זעקס, אנדערע זאגן 12 stitches, דאס הייסט יעדע קלף וואס איך בינד צוזאמען מיטן צווייטן, מוז זיין גענייט מיט זעקס אדער 12 stitches. און אויף דעם זאגט ער זאלסטו וויסן, די חומרא וואס די ספר תורה האט, די מגילה האט עס נישט. ס'איז פארט אן איגרת, ס'איז א בריוו. און פאר דעם אז דו האסט געמאכט דריי stitches, זאלסטו וויסן דאס איז אויכעט okay. אבער אמר רב נחמן זאגט רב נחמן, ובלבד שיהיו משולשין. ס'מוז אבער זיין מיט איין תנאי, אז די gap, די space צווישן יעדע stitch, מוז זיין די זעלבע space ווי דו האסט געלאזט פון אויבן און פון אונטן. דאס הייסט צו זאגן, ווען דו מאכסט עס, מוזטו עס מאכן אז די space צווישן יעדע stitch איז איבעראל די זעלבע, און אזוי האסטו פארטיילט די גאנצע ספר מיט די זעלבע measurement פון אלע זייטן. און נאר אזוי קענסטו גיין יוצא זיין. אמר רב יהודה אמר שמואל זאגט רב יהודה אמר שמואל, הקורא במגילה הכתובה בין הכתובים. נאך א דין. א מענטש האט א מגילה, וואס נישט סתם האט א מגילה, פשוט מען געשריבן דא א מגילה, נאר האט דא ספר כתובים, א חלק פון ספר כתובים איז דאך מגילת אסתר. אינעווייניג ליגט תהילים, אינעווייניג ליגט עזרא, דניאל, אנדערע זאכן ליגן אויך דארטן. יעצט צווישן עזרא מיט דניאל ליגט מגילת אסתר. גייט ער און קוקט און זאגט אזוי, די גאנצע זאך איז דאך געשריבן פון א קלף, ס'איז געשריבן געווארן מיט טינט, ס'איז געשריבן געווארן כתב אשורית, לכאו' דאס איז א כשר'ע מגילה. ברענגט ארויס זיין נ"ך, דאס הייסט ער ברענגט ארויס די כתובים, די פארמעט וואס גאנץ כתובים איז געשריבן געווארן אויף דעם, ער ברענגט דאס ארויס, מיט דעם וויל ער יעצט גיין ליינען. אויף דעם זאגט ער ניין זאלסטו וויסן לא יצא מען קען נישט יוצא זיין אזוי. פארוואס ווייל ס'זעהט אויס ווי דו סתם ליינסט דא פסוקים. גראדע האסטו אויפגעמישט צו מגילת אסתר, און פון דעם זאלסטו וויסן אזוי קענסטו נישט יוצא זיין. און חוץ דעם וואס ס'פעלט מיט דעם פרסומי ניסא. ווען דו קומסט מיט א מגילה, דו קומסט דא ווייזן קוק איך קום יעצט ליינען מגילה און כ'האב נאר די מגילה פאר זיך, איז דאס א מורא'דיגע פרסומי ניסא. אז דו ברענגסט דא פשוט כתובים, און גראדע האסטו יעצט אויפגעמאכט צו דעם צו מגילת אסתר, ווייזט עס נישט קיין פרסומי ניסא, און פון דעם זאלסטו וויסן קען איך נישט יוצא זיין מיט דעם קריאת המגילה. אמר רבא, זאגט רבא, לא אמרן אלא דלא מחסרא ומייתרא פירתא. דאס איז נאר געזאגט געווארן אז איך קען עס נישט נוצן אויף אזא אן אופן, טאמער די size פון דעם איז ממש די זעלבע ווי די גאנצע רעשט פון כתובים. אבל מחסרא ומייתרא פירתא, אבער אויב אבער די פארמעט וואס אויף דעם געווארן געשריבן די מגילה איז אביסל גרעסער, איז אביסל קלענער, דאס הייסט מען ווייזט מיט דעם דאס איז נישט נאר פשוט אה נאך א חלק פון א גרויסע רעשט, נאר ניין מען מאכט עס אביסל קלענער, מאכט עס אביסל גרעסער, דעמאלס לית לן בה אויף דעם נישט געזאגט געווארן אז דאס הייסט נישט קיין פרסומי ניסא, און פון דעם זאלסטו וויסן אז אזא זאך מעג איך יא גיין ליינען פון דעם די מגילה. דערציילט די גמרא לוי בר שמואל הוה קא קרי קמיה דרב יהודה במגילה הכתובה בין הכתובים. לוי איז געגאנגען צו רב יהודה און האט געליינט טאקע אין אזא סארט מגילה, א מגילה וואס איז געווען פשוט בין הכתובים. אמר ליה זאגט מיר רב יהודה, הרי אמרו הקורא במגילה הכתובה בין הכתובים לא יצא. ווי קענסטו דאס נוצן? מיר האבן דאך געלערנט, דו האסט פשוט א כתובים דא, און מען דארף דאך געדענקן די אלטע צייט שוין קיין ספרים ווי אונז האבן, ס'איז פשוט געווען rolls פון פארמעט. האט אים דאך געזאגט מען קען דאס נישט נוצן, דאס האבן מיר דאך געלערנט, הרי אמרו הקורא במגילה הכתובה בין הכתובים לא יצא. און נאך א זאך, ואמר רב חייא בר אבא אמר רבי יוחנן, הקורא במגילה הכתובה בין הכתובים לא יצא. און ווי קענסטו נוצן אזא סארט זאך, און מיט דעם ווילסטו איך זאל יוצא זיין? האט אים געענטפערט, ומחו ליה אמוחא, דאס וואס ער האט דארטן געזאגט רב חייא בר אבא אמר רבי יוחנן, אז מען קען דאס נישט נוצן, מען האט געקלאפט אויף אים אויפן קאפ, אדער ער אליינס האט זיך געקלאפט אויפן קאפ, ס'הייסט ער האט חוזר געווען און געזאגט, די דין איז נישט אינגאנצן accurate, ס'איז נישט אינגאנצן אמת, ווייל בציבור שנו. דאס איז נאר געזאגט געווארן, אריינקומען אין בית מדרש, ליינען מיט א מגילה, וואס איז א גאנצע גראבע זאך, גאנץ כתובים ליגט דארטן אינעווייניג, און דאס וועסטו גיין נוצן, בציבור פעלט דאס טאקע אין פרסומי ניסא, און פאר דעם קען איך עס נישט נוצן. אבער פריוואט ווען מיר זיצן דא צוזאמען, איך בין anyway נישט מקיים די מצוה פון פרסומי ניסא, דא איז נישט דא קיין פרסומי ניסא, אויב אזוי האט ער געזאגט אין אזא פאל קען איך עס יא נוצן, און פאר דעם איז דאס נישט קיין שום פראבלעם. פון תוספות איז משמע אביסל אנדערש דעם תירוץ. דאס איז באמת בסוגריים, ס'נישט וויכטיג אבער ס'איז א שיינע פשט. אונז האבן דאך געהאט פריער מחלוקת צווישן רב מיט רב זירא דאס געווען, ווען, ווי אזוי ליין איך די מגילה אויף פורים? מוז איך האבן א מנין? מוז איך נישט האבן א מנין? און אויף דעם האט רב געזאגט אזוי, אויף פורים אליינס מוז איך נישט האבן קיין מנין, די בני כפרים וואס זיי לייענען י"א י"ב י"ג, זיי מוזן יא האבן א מנין. ווייל אז דו קומסט לייענען פרי, מוזטו מקיים זיין די מצוה פון פרסומי ניסא, און אויב אזוי זאג איך דו מוזט צוזאמברענגען א מנין, און נאר די אזוי קענסטו גיין לייענען י"א י"ב י"ג. און פון דעם ענטפערט די גמרא א אנדערן תירוץ וואס מען האט יעצט פארשטאנען. בציבור שאני מיינט נישט אין א setting פון ציבור. מיינט אין א צייט וואס איך בין מחיוב צו גיין ברענגען א ציבור. דאס הייסט די בני כפרים וואס זיי ליינען פרי און זיי מוזן צוזאמשטעלן א מנין כדי צו קענען ליינען, זיי מוזן נוצן זיי קענען נישט נוצן אזא סארט מגילה. פארוואס? ווייל די גאנצע סיבה פארוואס זיי האבן געדארפט צוזאמשלעפן א מנין איז דאך אלס פרסומי ניסא. איז אז דו קומסט אריין אין א מצב פון פרסומי ניסא און דו ברענגסט אזא מגילה וואס איז נישט קיין פרסומי ניסא, דאס איז דאך א סתירה איינס מיטן צווייטן. פארדעם זאג איך דיר בציבור שאני, אין א צייט וואס פארלאנגט זיך צו זיין א ציבור, דאס הייסט דו האסט געליינט פרי, אה דעמאלס קען איך נישט נוצן קיין מגילה וואס איז כתובה בין הכתובים. אבער סתם פורים, ווי אונז זיצן מיר דא יעצט לייבי מיט רב יהודה, אה אוודאי דאס איז יעצט דאך פורים, דא פעלט נישט אויס די חיוב צו האבן א מגילה און אויך מקיים זיין די חלק פון פרסומי ניסא, און פאר דעם האט ער געזאגט געזונטהייט קען מען עס יא נוצן. אמר רב חייא בר אבא אמר רבי יוחנן, נאך א מימרא פון רב חייא בר אבא אמר רבי יוחנן, שיעור התפר, הלכה למשה מסיני. ווי מיר ווייסן דאך, יעדע ספר תורה וואס ווערט געשריבן, ווערט דאך געשריבן פון אסאך שטיקלעך קלף, גענייט צוזאמען. יעצט ווען איך ניי דעם שטיקל קלף צוזאמען מיטן אנדערן, די שאלה איז ווי ווייט גיי איך עס נייען? ליין איך עס, ניי איך עס צוזאמען פון די bottom פון די page ביז גאנץ אויבן, הייסט איך מאך stitches א גאנצע וועג ארויף פון גאנץ אונטן ביז גאנץ אויבן, אדער ניין, אויבן מיט אונטן לאז איך אביסל א space, ווי צוויי אצבעות לאז איך ליידיג דארטן. און אויף דעם האט ער געמיינט, דאס וואס מען לאזט אויבן ליידיג און אונטן לאזט מען ליידיג, דאס איז הלכה למשה מסיני. א שפעציעלע הלכה, אזוי דארף דאס זיין. דאס איז הלכה'דיגע דין. אבער זאלסטו וויסן, ומחו ליה אמוחא למעשה האט זיך געקלאפט אויפן קאפ, ס'הייסט ער האט חוזר געווען און געזאגט ניין, ולא אמרו אלא כדי שלא יקרע. די גאנצע סיבה וואס מען מאכט דאס, איז פשוט א פראקטישע סיבה. ווען דער מענטש כאפט אין די עצי חיים און ער דרייט צוזאם זיין ספר תורה, אז ער דרייט עס צו tight, ער מאכט עס צו ענג צוזאמען, איז די פאפיר פרובירט זיך צו separate ן איינס פון צווייטן. אויב וואלט עס געווען גענייט פון גאנץ אונטן ביז גאנץ אויבן, וואס וועט געשען? ער דרייט עס צו שטארק צוזאמען, אויף איינמאל הייבט זיך אן צו רייסן פון אויבן, און ס'וועט זיך מער און מער צורייסן. אויב אבער פון אויבן נישט צוזאמגענייט, פשוט צוזאמגעלייגט איינס ליגט אויפן צווייטן, אונטן נישט צוזאמגענייט, וואס געשעט איז, די צוויי פאפירן פרובירן זיך צו עפענען, און גלייך עס צו זען, אה, איך שלעפ צו שטארק. עס איז ביסט מאכן לויזער. איז פאר דעם די סיבה וואס נישט געווארן דארטן צוזאמגענייט, איז נישט קיין הלכה למשה מסיני, נאר פשוט א פראקטישע דין, ס'איז פשוט חכמים זאגן אזוי דארף מען עס מאכן, פארוואס? כדי שלא יקרע ס'זאל זיך נישט צורייסן. נאך א מימרא, ואמר רב חייא בר אבא אמר רבי יוחנן, אלמלא נשתייר במערה שעמד בה משה ואליהו כמלוא נקב מאחר סדקית, לא היו יכולין לעמוד מפני אורה. סיי משה רבינו, סיי אליהו הנביא האבן געהאט די זכי' אז דער אייבערשטער איז געקומען פאר זיי. ביי משה רבינו ווי ס'שטייט אין פסוק, והיה בעבור כבודי, דער אייבערשטער זאגט אים איך גיי אדורכקומען פאר דיך. ביי אליהו הנביא שטייט, ויבא שם אל המערה, קומט צו די זעלבע מערה וואס משה רבינו איז געשטאנען דארטן, און דער אייבערשטער זאגט אים, צא ועמדת בהר, והנה ה' עובר, ער געהאט די זכי' אז דער אייבערשטער זאל אדורכקומען ביי אים. און אויף דעם זאגט ער זאלסטו וויסן, ווען זיי וואלטן געשטאנען דארטן און קענסט זען די שכינה, אוודאי וואלט זיי נישט געקענט דערלעבן די גאנצע זאך. נאר אפילו וואלט געווען דארטן א קליינע פיצי hole, א קליינע פיצי לעכל, אזוי ווי א נאדל וואס איך גיי נייען מיט דעם, איך גיי איינמאל אריין איך גיי ארויס, מאכסט א קליינע פיצי לעכל קענסט גארנישט זען באמת, אבער ס'איז א קליינע פיצי לעכל, זאלסטו וויסן לא היו יכולין לעמוד מפני אורה, וואלט נישט געקענט שטיין דארטן פון די לעכטיגקייט וואס וואלט ארויסגעקומען פונעם אייבערשטן, שנאמר אזוי ווי ס'שטייט אין פסוק, כי לא יראני האדם וחי, ווי די פסוק זאגט אונז, ויאמר לא תוכל לראות את פני כי לא יראני האדם וחי. נאך א מימרא, אמר רב חייא בר אבא אמר רבי יוחנן, מאי דכתיב וואס שטייט אין פסוק, ועליהם ככל הדברים אשר דיבר ה' עמכם בהר. משה רבינו זאגט דארטן, ויתן ה' אלי את שני לוחות האבנים, מען רעדט דארטן פון די לוחות שניות, וואס שטייט אויף דעם, כתובים באצבע אלקים, ועליהם ככל הדברים אשר דיבר ה' עמכם בהר מתוך האש ביום הקהל. לכאו' דאס ווארט ועליהם ככל איז איבריג, די ווארט ככל איז איבריג, וואלט קענט שטיין אין פסוק, ועליהם הדברים אשר דיבר ה' עמכם בהר. וואס מיינט דער ככל? און אויף דעם זאגט ער זאלסטו וויסן מלמד שהראהו הקדוש ברוך הוא למשה דקדוקי תורה, נישט נאר ווען ער געלערנט מיט אים די תורה האט אים סתם איבערגעגעבן basics די תורה, ניין זאלסטו וויסן יעדע דקדוק אין די תורה, יעדע זאך וואס איך בין מרבה, יעדע זאך וואס איך בין ממעט, יעדע זאך פונקטליך יעדע דרשה האט אים איבערגעגעבן, און נישט נאר דאס, ודקדוקי סופרים. שפעטער וואס די שפעטיגע דורות גייען מדייק זיין פון די פריערדיגע דורות, יעדע זאך האט ער אים איבערגעגעבן. און מה שהסופרים עתידין לחדש, אויך וואס די סופרים גייען שפעטער צולייגן ס'הייסט די נביאים גייען צולייגן ומאי ניהו, מקרא מגילה ווי מ'האט שוין געלערנט פריער דאס האבן זיי צוגעלייגט, דאס איז אלע זאכן וואס האט שוין אנטפלעקט פאר משה רבינו, און דאס זאגט משה רבינו, ועליהם ככל הדברים, די אלע זאכן די פיצי קלייניקייטן, די תורה שבעל פה וואס מ'וועט שפעטער לערנען, דאס אלעס האט די אייבערשטער מיר שוין געהאט איבערגעגעבן דעמאלס. זאגט די הייליגע משנה, הכל כשרין לקרות את המגילה, יעדער איינער איז כשר צו ליינען די מגילה, לכאורה אפילו פרויען אויכעט, שאלה איז נאר קענען פרויען נאר מוציא זיין א פרוי, קען זי מוציא זיין א מאן אפשר, דאס איז א שמועס פאר זיך אליינס, אבער באמת הכל כשרין לקרות את המגילה. יעדער איז כשר צו ליינען די מגילה, חוץ מחרש מיינט א מענטש וואס קען רעדן אבער קען נישט הערן, און שוטה וקטן וואס זיי קענען אויך נישט גיין ליינען די מגילה פאר א צווייטן. רבי יהודה מכשיר בקטן. רבי יהודה זאגט ניין זאלסטו וויסן, א קטן, ער קען יא, איך קען אים נוצן. און אויף דעם גייען מיר צוזאמנעמען די גאנצע משנה, אביסל בעסער פארשטיין וואס זאגט דא די משנה. און לאמיר זי אנקוקן פון אויבן אויף. דערווייל האבן געלערנט אזוי, הכל כשרין לקרות המגילה, יעדער איינער איז כשר ער קען ליינען די מגילה. חוץ ווער קען נישט ליינען די מגילה איז א חרש, דער מענטש וואס קען רעדן אבער קען נישט הערן. איז די שאלה ער קען נישט, וואס הייסט ער קען נישט? בדיעבד קען ער נישט? לכתחילה קען ער נישט? וועלן מיר זעהן די גמרא יעצט. שוטה וקטן דאס איז געווען קלאר אז איך האב נאר א שוטה, איך האב נאר א קטן, אוודאי קען זיי נישט קומען מיך מוציא זיין מיט קריאת המגילה, איז פארדעם דאס איז אפגערעדט, אפילו בדיעבד איך האב קיינעם נישט, דאס איז קלאר א שוטה וקטן קען איך נישט נוצן. אבער רבי יהודה זאגט ניין ניין ניין, ער איז מכשיר בקטן, א קטן קען איך יא נוצן. און אויף דעם זאגט די גמרא יעצט okay, לאמיר אביסל בעסער פארשטיין די גאנצע משנה. זאגט די גמרא אזוי, מאן תנא חרש דיעבד נמי לא. ווער זאגט מיר דא אז א חרש, א מענטש וואס קען נישט רעדן, ער קען נישט הערן, ער קען רעדן אבער ער קען נישט הערן, ווי ווייס איך, די גמרא האט יעצט פארשטאנען, אפילו בדיעבד קען איך אים נישט נוצן, איך האב קיינעם נישט, איך האב נאר דא דעם מענטש, ער קען נישט הערן, ער איז א בעל דעת, ער פארשטייט אלעס, ער טוט אלע מצוות, רעדן קען ער, הערן קען ער נישט. ווי ווייס איך אז אזא סארט מענטש קען איך נישט נוצן? די גמרא האט יעצט פארשטאנען וואס מיינט קען נישט נוצן, אפילו בדיעבד, האט נישט קיין צווייטן קען איך אים אויך נישט נוצן. אמר רב מתנה זאגט רב מתנה, רבי יוסי היא, דאס איז שיטת רבי יוסי. דאס הייסט דער חרש וואס די משנה זאגט מיר זאלסטו וויסן, אפילו בדיעבד קען איך אים נישט נוצן, און ווער דאס? נאר רבי יוסי. ווי זע איך א ענליכע שיטה? ווי זע איך? פארוואס קלאפט עס מיט רבי יוסי? זאגט אזוי, דתנן. הקורא שמע ולא השמיע לאזנו. א מענטש וואס ליינט קרישמע, און למעשה האט זיך נישט אונטערגעהערט, ס'הייסט ער האט נישט געהערט וואס ער האט געזאגט. ער זאגט דעם שמע, די ווערטער זאגט ער, ער ליינט עס, אבער לא השמיע לאזנו. איז תנא קמא, ווי די גמרא האט יעצט פארשטאנען דאס איז שיטת רבי יהודה, ער האלט יצא. דו האסט נאך אלץ יוצא געווען, האסט געזאגט די ווערטער, אויב אזוי ביסטו יוצא. רבי יוסי אומר לא יצא. רבי יוסי זאגט ניין, מען קען נישט יוצא זיין אזוי מצוות קריאת שמע. קריאת שמע איז א מצוה צו זאגן, יעדע זאך וואס איז א מצוה צו זאגן מיינט נישט נאר זאגן מיינט צו הערן אויכעט, איז אז דו קומסט מיר זאגן קריאת שמע און דו הערסט נישט קיין ווארט, לא יצא, אפילו בדיעבד נישט, דו קענסט נישט יוצא זיין אזא סארט וועג צו זאגן קריאת שמע. וויל די גמרא זאגן, דאס איז ממש וואס אונזערע משנה זאגט. אונזערע משנה זאגט די מענטש וואס קען נישט הערן, ער קען נישט גיין מוציא זיין, ווייל זאגן און אנע הערן דאס הייסט נישט, דאס הייסט גארנישט, אזוי ביי קריאת שמע הייסט עס גארנישט, דא מיינט עס אויכעט גארנישט. און פאר דעם וויל די גמרא זאגן, די משנה זאגט מיר זאלסטו וויסן די חרש אפילו בדיעבד קען איך אים נישט נוצן, ווער איז דאס? שיטת רבי יוסי. און אויף דעם זאגט די גמרא ממאי דרבי יוסי היא, ווער זאגט דאס דאס איז שיטת רבי יוסי? ודיעבד נמי לא, און די משנה זאגט מיר אפילו בדיעבד קען איך אים נישט נוצן, דילמא רבי יהודה היא, לאמיר טוישן, ניין אפשר איז דאס באמת שיטת רבי יהודה. ולכתחילה הוא דלא, דווקא לכתחילה זאגט מיר די משנה, לכתחילה גיין נוצן אזא מענטש דאס קען איך נישט טון, אבער הא דיעבד שפיר דמי, אבער דיעבד קען איך אים אוודאי יא נוצן. און פאר דעם זאגט די גמרא, דו ווילסט מיר זאגן אז די גאנצע משנה, דאס די חרש די דין פון חרש, דאס איז שיטת רבי יוסי, ניין דאס קען גיין לפי שיטת רבי יהודה אויכעט. אז די משנה זאגט מיר לכתחילה קען איך נישט נוצן דעם חרש, אבער בדיעבד אוודאי קען איך אים נוצן, און דאס איז דער רבי יהודה וואס איז די בר פלוגתא דארטן ביי קריאת שמע מיט רבי יוסי, און ער האלט יא, האסט געזאגט קריאת שמע אן הערן, פיין האסט נאך אלץ יוצא געווען, איז דאך ווען איך זאג די מגילה אפילו איך הער נישט, קען איך יוצא זיין. און פאר דעם וויל די גמרא זאגן, לעולם קען עס זיין שיטת רבי יהודה. אויף דעם זאגט די גמרא ניין, לא סלקא דעתך, דקתני חרש דומיא דשוטה וקטן. זאגט ער ניין, קוק, די משנה ברענגט דאך דארטן דריי פעלער, חרש, שוטה וקטן. און דאס מוז דאך אלעס זיין צוזאמען connected. און איך וויל דיר זאגן, מה שוטה וקטן דיעבד נמי לא, אזוי ווי דו פארשטייסט אז א שוטה אדער א קטן, אוודאי מיינט עס אפילו בדיעבד קען איך אים נישט נוצן אויף מיך מוציא צו זיין. אף חרש דיעבד נמי לא, מוז דאך זיין, ווען מען רעדט פון א חרש, האט עס די זעלבע שטארקייט, און די חרש קען איך אויכעט נישט גיין נוצן. נישט לכתחילה, נאר בדיעבד קען איך אים אויך נישט נוצן, אזוי ווי שוטה קען איך נישט נוצן בדיעבד, אזוי קטן קען איך נישט נוצן, איז חרש קען איך אויך נישט נוצן. און וואס דו ווילסט מיר זאגן דאס איז שיטת רבי יהודה, לכאו' איך דיר זאגן דאס גייט נישט. און אויף דעם זאגט די גמרא נע, דו זאגסט מיר דו מוזט עס לייגן צוזאמען, ווער זאגט? ודילמא הא כדאיתא והא כדאיתא, זאגט די גמרא ניין, אפשר איז באמת איז יא שיטת רבי יהודה, חרש זאגט מיר די משנה טאקע לכתחילה קען איך נישט נוצן בדיעבד קען איך יא, שוטה וקטן קען איך קען איך נישט קען איך טאקע נישט נוצן, און אפילו בדיעבד נישט נוצן. יא, איינס רעדט פון לכתחילה און צוויי רעדן פון בדיעבד. דעם זאגט די גמרא ווייסטו וואס, איך קען אננעמען די טענה, און איך קען זאגן באמת איז שיטת רבי יהודה, נאר איך האב א צווייטע פראבלעם, ווייל מדקתני סיפא רבי יהודה מכשיר בקטן, די ברייתא גייט דאך ווייטער, די משנה זאגט דאך ווייטער שפעטער, רבי יהודה מכשיר בקטן. זאגט אזוי, אויב ווילסטו מיר זאגן די גאנצע משנה איז רבי יהודה, דו זאגסט מיר אזוי, דער חרש, אים קען קען מיך נישט מוציא זיין לכתחילה, בדיעבד קען ער יא, ווער איז דאס רבי יהודה? שוטה וקטן קען אוודאי נישט, רבי יהודה אומר, רבי יהודה מכשיר. יא, איך ווייס מ'רעדט נישט שיטת רבי יהודה. וואס דארפסטו מיר נאכאמאל זאגן רבי יהודה מכשיר? פאר דעם זאגט די גמרא מדקתני סיפא רבי יהודה מכשיר בקטן, מכלל דרישא לאו רבי יהודה, איז דאך פשט איז אז די רישא רעדט נישט רבי יהודה. אלא מאי מוז זיין ס'איז רבי יוסי. אויב אזוי איין מינוט, ווי שטיי איך דא? איז דאס רבי יוסי? איז רבי יהודה? וואס טוט זיך דא? און די ב"ח לאזט אויס יעצט די נעקסטע איין האלב שורה. גמרא גייט ווייטער דארטן ודילמא כולה רבי יהודה. זאגט גמרא ניין ניין ניין, נישט אזוי שנעל. לאמיר צוריק ציען לעולם וועל איך דיר זאגן זאלסטו וויסן ס'איז אלעס שיטת רבי יהודה. אין די משנה זאגט מען זאלסטו וויסן, דער חרש, לכתחילה קען איך אים נישט נוצן, שוטה וקטן בדיעבד קען איך אים נישט נוצן. און איי האסט מיר געפרעגט צום סוף, צום סוף שטייט דאך שפעטער רבי יהודה מכשיר האסטו געהאט א פראבלעם מיט די ווארט רבי יהודה, זאג איך דיר אה, ווייל ותרי גווני קטן קתני לה. זאג איך דיר איך וועל דיר פארענטפערן פארוואס, ווייל דא אין די משנה רעדט מען פון צוויי קטנים, צוויי סארטן קטנים, וחסורי מחסרא, און פאר דעם דארף איך טוישן אביסל די גאנצע משנה והכי קתני, דאס איז באמת פשט און אזוי דארפסטו ליינען די משנה. הכל כשרין לקרות את המגילה חוץ מחרש שוטה וקטן. זאלסטו וויסן יעדער איינער איז כשר, חוץ פון די חרש וואס אים קען איך לכתחילה נישט נוצן, בדיעבד יא, דאס הייסט שיטת רבי יהודה, שוטה קען איך אפילו בדיעבד נישט נוצן, קטן קען איך אפילו נישט בדיעבד נוצן, און יעצט גייט די גמרא ווייטער און זאגט די משנה, במה דברים אמורים, ווען איז עס געזאגט געווארן אז די קטן קען איך נישט נוצן אפילו נישט בדיעבד, דאס איז דווקא בקטן שלא הגיע לחינוך, אבל בקטן שהגיע לחינוך, אבער די קטן וואס איז שוין יא אנגעקומען צו חינוך, אפילו לכתחילה, קען איך אים נוצן לכתחילה אויכעט. שרבי יהודה מכשיר בקטן, ווייל רבי יהודה איז דאך דער וואס איז מכשיר ביי א קטן ווען ער איז אנגעקומען צו חינוך. און פאר דעם זאגט די גמרא, ווי מיר שטייען יעצט קען איך דיר זאגן לעולם אונזער משנה איז שיטת רבי יהודה. און חרש רעדט זיך טאקע נאר לכתחילה קען איך אים נישט נוצן, בדיעבד קען איך אים נוצן, דאס איז שיטת רבי יהודה. שוטה, אפילו בדיעבד קען איך אים נישט נוצן. קטן, וועלכע קטן? אינו הגיע לחינוך, אפילו בדיעבד קען איך אים נישט נוצן. אבער טאמער איז א קטן וואס איז הגיע לחינוך קען איך אים יא נוצן, שרבי יהודה מכשיר הקטן. און פאר דעם זאגט די גמרא לכאו' האב איך יעצט געטראפן אונזער משנה שיטת רבי יהודה, נישט רבי יוסי, און ס'קלאפט די גאנצע משנה. נאר די גמרא גייט יעצט ווייטער גיין, די גמרא גייט צונעמען די זאך, זאגן אה, ס'קלאפט נישט מיט אנדערע פלעצער, און פון דעם דרייט די גמרא הין און צוריק, ביז די גמרא קומט אן למעשה ווי וועם גייט אונזערע משנה.